Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'a shuˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chehˇ a cawˬ sha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ October ha pa 30 nyi shiˉ peuˬ teˇ nyi g'a nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yawˇlaˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 12, 13. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oꞈ. Caˇ tuˬ ce leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo hawˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ tzuhꞈ suhˍ ve aꞈ kehˉ nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ hkoˆ k'ai piˇ lawˬ leh, nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ ha k'aˉ puiˉ leh nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oꞈ. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ htaꞈ suh tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Suh tuˬ ve tawˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve chaw chi teˇ g'aˇ, yawˇ ve awˬ nyi paˍ lehˬ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ taˍ uiˍ yawˆ yan leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ g'aˇ va g'a jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve awˬ nyi paˍ chi jawˇmawˇ lonˉ geh k'ai leh yawˇ ve awˬ viˉ paˍ chi ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ca lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ chi kaꞈ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ chi ve htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ tan htawnˍ hk'aw lo ponˬ piˇ hpehˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve liꞈ teˇ maˬ awˬ nyi paˍ htaꞈ piˇ ve. Awˬ nyi paˍ lehˬ ha lehˬ jaˇ ve hk'aw lo liꞈ chi leh yawˇ ve awˬ viˉ paˍ geh lo gaˬ la ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ geh lo gaˬ la htaˇ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ htaꞈ awˬ lawn chi ve maˇ k'oˆ piˇ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, Ngaˬ viˉ paˍ-oˬ, nawˬ htawnˍ hk'aw lo g'a tawˆ la ve teˇ nyi gaˬ k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le tehꞈ na nyi htaˇ, awˬ viˉ paˍ chi k'oˆ ve, awˬ lawn peuˬ yawˇ htaꞈ suh tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ ca bawˆ pehˍ tuˬ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ chi hk'e te k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'ai leh k'awꞈ peꞈ nyiˉ pehˍ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nyi paˍ chi dawˇ haˍ jaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve hk'aw lo awˬ viˉ paˍ ponˬ ve hpehˇ ve liꞈ yuˬ veu laˇ ve kaꞈ maˇ piˇ-a te leh k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ cawˬ k'o, ponˬ ve hpehˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ te yaꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'a suh chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ te yaꞈ te jiˆ ve htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve htaꞈ ha lehˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ awˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yawˇlaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la k'o, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˆ. Caˇ tuˬ ce leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo hawˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ tzuhꞈ suhˍ ve aꞈ kehˉ nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ hkoˆ k'ai piˇ lawˬ leh, nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ ha k'aˉ puiˉ leh nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ pon dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ ce veuꞈ k'aˇ htaꞈ tzuhꞈ suhˍ ve aꞈ kehˉ a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ hkoˆ k'ai piˇ lawˬ. Nyi ma awˬ piˍ aꞈ luˬ k'ai piˇ lawˬ. Nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ la piˇ lawˬ. G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la k'o, G'uiˬsha awˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, a shu htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Yawˇlaˆ yaw piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve nyi ma hkoˆ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma hkoˆ ve k'oˆ ve chaw cawˬ ve, haiˬ ve htaꞈ te ve nyi ma awˬ piˍ chi luˬ k'ai ve, paˆ k'ai ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 51:17 awˬ hk'aw lo kaꞈ lehˬ, hkoˆ k'ai ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpfuhˆ baˬ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ htaꞈ awˬ pa haꞈ yuˬ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 1 te 15 awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ yanˇ, Daˍviˆ kaꞈ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ pon Jawˇmawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ hk'a peuˬ htaꞈ k'ehˆ teh taˍ leh, mehˍ htuˉ peuˬ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha lehˬ Daˍviˆ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ lawn ponˬ laˬ kaꞈ laiˉ pawˆ ngaˬ k'oˆ taˉ peuˬ le. Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve, Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve htaꞈ awˬ pa haꞈ yuˬ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ awˬ tehˬ awˬ na a shu yawˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ hkoˇ k'ai piˇ lawˬ leh, nyi ma awˬ suhˉ veuꞈ deh leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la k'o, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma te yaꞈ aˉ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Chaw tiˇ pehˍ aˉ ve laˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te aˉ ve laˇ, guˇ yaꞈ maˇ yaꞈ aˉ ve laˇ, haiˬ jaˇ ve laˇ, hk'aˬ hk'e ve venˇbaˆ cawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nyi ma oˇ ve hk'a peu-eˬ hkoˇ k'ai leh nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh, Yeˍsuˆ geh k'awꞈ jiˇ k'awꞈ la ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve teˇ yanˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ han teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ tiˉ k'o, caˇ tuˬ ce leh veuꞈ k'aˇ tzuhꞈ suhˍ ve, a shu yawˇ ve cawˬ ve veuꞈ k'aˇ tzuhꞈ suhˍ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ leh, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ jaˇ ve shaˉ hkiˆ maˍ ve teˇ ceuˬ g'a mawˬ ve, caˇ tuˬ ce ve k'oˆ ve, caˇ tuˬ ce ve k'oˆ ve ngaˬ hui dawˇ haˍ jaˇ ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ ve awˬ hoꞈ awˬ han g'a mawˬ. Oˇ hk'e ve htaˇ veuꞈ k'aˇ kaꞈ tzuhꞈ suhˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nawˬ tiˉ g'a cawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hoꞈ awˬ han ca te maˍ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ jiˆ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1895 hk'awꞈ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ သမ္မတ lonˉ hpehꞈ ve, president lonˉ hpehꞈ ve Stephen Grover Cleveland tehꞈ meh ve president lonˉ teˇ g'aˇ geh lo, a shaꞈ 13 hk'awꞈ ehˉ ve yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ chi liꞈ bvuhꞈ laˬ ve ceˇ. Yawˇ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, President lonˉ, jawˇmawˇ lonˉ, ngaˬ yehˇ mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo yehˇ aˉ taˉ awˬ ve, liꞈ feu kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve, liꞈ feu kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve oˉ k'oˍ naˉ, liꞈ mehˆ seˇ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ yehˇ peuˬ aˉ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˆ baˬ leh yehˇ ve nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ ngaˬ yehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw ve sha ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haˍ ve g'awˇ ve paw ve sha ve ce k'ai leh haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ hk'aw leh liꞈ feu kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ heˆ ve liꞈ oˉ k'oˍ chi ve htaꞈ ca yehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ liꞈ oˉ k'oˍ awˬ suhˉ shehˆ maˬ vuiˬ leh nawˬ htaꞈ feu laˇ ve yoˬ. Nyi maˬ lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ maˇ heˆ heˆ yehˇ ve awˬ pon yoˬ. Awˬ leuˉ teˇ maˬ nawˬ yehˇ gaˇ kuiˬ lo yehˇ tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ feu piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ yaˇ paˍ yehˇ 13 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ mvuhˇmiˬ liꞈ teˇ kaˬ teˇ kaˬ feu k'o, liꞈ hpui awˬ hk'aw lo nehˉ tuˬ ve, maˇ laˇ hoꞈ k'o liꞈ oˉ k'oˍ k'oˆ tuˬ yoˬ le. Oˇ ve htaꞈ chi awˬ cuˬ dawˇ a k'o, yehˇ maˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ chi yawˇ oˇ ve chi htaꞈ hk'ehꞈ leh, teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ yehˇ taˍ ve, awˬ lawn k'o haˍ leh hpu shi maˇ cawˬ leh, chi pa taw mvuhˇmiˬ kaꞈ haˍ g'awˇ ve naˉ oˇ ve chaw mvuhˇmiˬ hk'oˆ te hawˇ ve liꞈ oˉ k'oˍ hpehꞈ ve pa taw, chi pa taw oˇ ve a, yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yehˇ ve nyiˇ maˬ awˬ ta kaꞈ k'awꞈ vuiˬ leh awˬ leuˉ kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ vuiˬ ve k'o, yawˇ vuiˬ ve hpu shi mvuhˇmiˬ awˬ pon hpu hpehꞈ ve. Chi pa taw yawˇ chi venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ heˆ chi hk'e te maˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui a venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-oˬ k'oˆ laˇ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve shaˉ hkiˆ g'a maˍ tuˬ yoˬ. Bon yehˬ hk'a lehˬ k'ai ve, bon hk'a lehˬ lawˬ ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ geh awˬ chawˇ te ve, maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ geh maˇ k'ai-o ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ chehˇ ve, taˇ heꞈ chi hk'e teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ maˍ g'a g'a te leh ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'o chi htaꞈ lehˬ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ maˍ maˇ g'a. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'o chi shaˉ hkiˆ g'a maˍ laˇ g'a maˍ ve yoˬ, g'a cawˬ ve yoˬ tehꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nawˬ maˇ suh sheˍ ceh ceh, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ htaˆ g'a suh tuˬ ve k'oˆ ve chaw, a shu kaꞈ maˇ shiˍ. Caˇ maˇ cawˇ k'o teˇ peuˬ-eˬ, k'ai maˇ cawˇ k'o teˇ piˍ-eˬ, chi peu-eˬ ve laꞈ sheh maˇ g'awˬ hk'awꞈ sheˍ htaˇ, g'awˬ hk'awꞈ ve laꞈ sheh maˇ chi k'ai sheˍ htaˇ, teˇ hkui tiˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ g'a puiˉ ve. Chi pa taw ngaˬ maˇ suh sheˍ k'oˆ leh venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ chehˇ ve nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ hui ve ngaˬ hui ve a shaꞈ chi iˉ kaˆ shaˉ hk'a shuˍ hpehꞈ ve, suhˉ ve maˍ ve hk'a shuˍ teˇ hkui tiˉ hpehꞈ ve pa taw, maˇ suh sheˍ htaˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw, chi teˇ hkui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 43 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo ve chaw haiˬ teˇ g'aˇ, aˬ mvuhˇ teˇ hkui k'o g'a suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ aˉ ve pa taw, yawˇ ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 24 leh 28 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, moˍ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ-oˬ ve, shaˍ hteꞈ lonˉ yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ca maˍ piˇ tuˬ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ, G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ k'awꞈ lawˬ ve teˇ naˇ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chaw, a shaꞈ teꞈ a htaˇ ceh hpehꞈ ve, suh laˇ k'o ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ ve chaw a hk'e le hpehꞈ ve awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw maˇ suh sheˍ htaˇ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ htaˆ g'a suh tuˬ le maˇ shiˍ, co zuhˬ ha tcuhˬ g'a chehˇ tuˬ daˇ dawˇ. Chi teˇ hkui laꞈ haˉ dawˇ hpfuhˆ k'o ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon taˇ yaꞈ taw, taˇ jo chehˇ, hk'e k'o taˇ hawˉ chehˇ. laꞈ haˉ ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nawˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ k'o, laꞈ haˉ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve taˇ heꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ cawˬ nawˉ hpawˇ lo tehˬ a leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'ai gaˇ kuiˬ lo k'ai chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha chehˇ taˍ kuiˬ hpawˇ lo mehˆ hpfuhˇ hpfuhˆ mawˬ a leh, teˇ nyi teˇ peˍ nyiˇ nyi nyiˇ peˍ chi ve lehˬ, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ htaꞈ g'aꞈ te g'aꞈ neˇ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ mawˬ leh k'awꞈ la ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ a ve chaw awˬ leh meuˇ gaˬ k'o G'uiˬsha geh gaˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha cawˬ nawˉ hpawˇ piˇ a leh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o moˍ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha htaꞈ cawˬ nawˉ hpawˇ lo tehˬ leh k'ai chehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo te leh, G'uiˬsha htaꞈ mehˆ hpfuhˇ mehˆ shiˍ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ ve hpawˇ lo hpfuhˆ leh k'awꞈ la chehˇ ve pa taw, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi G'uiˬsha htaꞈ neˇ daꞈ la ve a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a cawˬ taˉ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, maˇ dawˇ law taˍ htawˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a leh te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw lo k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui ve hkui sheh htaꞈ G'uiˬsha dawˆ hteh laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'aˇ awˬ ma htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gu na laˇ sheˍ, nyi ma ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu tuˬ ve kanˉ te tuˬ ve, ca dawˇ maˇ pawˍ ca dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh daꞈ ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'aˇ awˬ ma chehˇ cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi pon teˇ nyi daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ awˬ yuˬ yeˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw g'a hpuˇ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law, hpu law shi law kanˉ awˬ lawn hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve, kanˉ te ve, henˇ ve jawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh uiˍ la daꞈ la ve, dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ te leh coˇ caˇ ve pa taw awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh, yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ biˇ laˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve haiˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ nyi